Kedamtang Chiti niphai phli arni song throk risim kangtang ke-ot asong Assam Sorkar lapen Central Sorkar angbong lamdon chetokdet pen lamdon kachetok along clause 2.3 aphuthak kachesong amede nonpu anta Karbi Anglong arlo mep un-elang. Lasonsi pini lethot setame bangso MoS 2021 along kejongpon clause 2.3 mate Karbi Anglong Autonomous Council kilik along inghoi kep abangke kedo-an akhei aphan ta tovar kangpu pipon-et aphuthak ASDC, APHLC pen chenglok JACAS 24 plus organization, CCU, HTL, KSA, KNCA, KFA pen danglok ke-ongdung hamphang asong chelangsi Kheroni Tharve Hidi kapathu aklam pen Kheroni ASDC asai hem along an armu kachejeng pen kachesong padopon. Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! Bangso kachesongpon amei along JACAS ameiphu Khorsing Teron kaningchepon atengke MoS 2021 kachetok along abangke Hemprek aphuthak chetokponpo pusi rat atum pen ning kethe dolo. Bonta chetokdet aphi abangke kechokche aphuthak along along kekhamkhe aphuthak kachesong abangsi thekpon longrong. MoS kachetok ahut ilitum ining kethedun ke dolo, kedunglo. Ave ave. Aningkan ningkan aphong aphong nangkehang a-Hemprek non aphong ke chokpo plengpo pu. Bonsita hala chetokdet aphi ke plengkledetlo, leledetlo. Bangso kachetok ahut Karbi Anglong arlo hamphang asong lapen rat chari asong aphan thangnat kachingvai chingsai avepin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang amethang chepathekdet pensi song throk atum aphan lamdon pachetokdetlo pusi Robindro Rongpi ningjepon. কৰা নাই আৰু জনসাধাৰণৰ লগত আলোচনা কৰা নাই, অল পাৰ্টি তেওঁলোকে, তাতো তেওঁলোকে মিটিং কৰা নাই। আলোচনা নকৰাকে তুলিৰাম ৰংহাং নিজস্বভাৱে এখেতে তাত এগ্ৰী কৰিছে, এখেতে এলাউ কৰিছে, এখেতে কনচেণ্ট দি দিছে। আমি কৈছোঁ যে তেখেতক কোনে অধিকাৰ দিলে যে আপুনি 10টা আপুনি অ'পেন কৰি দিয়ক। বড়ো এলেকা, বড়ো এলেকা বহুত তাত নন ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক আছে, নন বড়ো আছে, নন ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, তাত অকল ছটা। তে কাৰ্বি আংলঙত আজি ট্ৰাইবেল যদি গোটেইবিলাক, বড়ো আদিবাসী গোটেইবিলাক যদি হেৰি হয়, অলমষ্ট 70% আছে। তাত কিন্তু নন বড়ো মানুহবিলাক অলমষ্ট 65%, 70 আছে। তাত তেওঁলোকে ছটা ৰাখিছে, ইয়াত কেলে 10টা তেওঁলোকে ৰাখিব? Karbi Anglong arlo kedoprong asapvet a-Karbi akhei atum dhorom amen pen, rat chari asong amen pen danglok, ason ason amen pen chethak thulang pulote konatsi Karbi akhei atum kereng unjilang pusi Litsong Rongphar pen mei along ningje. Phari si pen phan phlikep pen hala asap chiki vet isi a-Karbi si pini nangli dhorom amen pen chethaklang, pini nangli party amen pen chethaklang, pini nanglitum song amen pen nanglitum chethaklang pute Karbi akhei konatsi itum ke kechok endeng kelepo. Jasemet pen ilitum non karjap nangji abangke ilitum party chepathe nangne, song chepathe nangne, dhorom chepathe nangne, jasemet pen non ilitum karjap nangji labangke Karbi tangte Karbi, mate inglong aso achatai, mate Karbi Anglong along labangso Karbi akhei atum labangso achatai kachepangtang nangji apor Karbi det, mate inglong aso det atum karjap nangji apor nanglitanglo. Kali pulotangte non ningkan kep krephabit puthot kachesong ave, puthot karjap thu ave ta nangdo thulang sitame itum chesong ta chonghoipo itum. Kedamtang 2021 MoS along clause 2.3 aphuthak jongsi pachun pondetlo pulote Karbi Anglong arlo kedo inglong aso atum aphan ke longle phelang vir-etpo pusi Sarsing Engleng ningje. Karbi আংলঙৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজ আজি আমি শংকিত হৈছোঁ। এই MoS-টো যদি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হয়, তেতিয়াহ'লে আমি আমাৰ মাটি, আমাৰ অধিকাৰ, আমাৰ সংস্কৃতি, ভাষা আমি সকলো হেৰুৱাই পেলাবলগীয়া হ'ব, আমি হেৰুৱাই পেলাম। গতিকে এইটো কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ এটা দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ যে এই 4 তাৰিখে যিটো MoS চুক্তি হৈ গ'ল, 4 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে, সেই চুক্তিত থকা অসাংবিধানিক দফাবিলাক আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰেই বাতিল কৰক। Kedamtang apor ahut clause 2.3 aphuthak kekhamkhe pen hem kangsam kachethap damnang lake neli methang jongjung ale aphan kali. Karbi akhei apharman kachesong ajoksi kejang damnang. Lasi methang akhei aphan chibide kangkok pen bang akhei aphan akeng kacho-ardom nangji pu abangke neli kroidun thekthe. Athe khei si kethe pusi mei along Avinash Ronghang ningjepon. Seta khei si kethe apot mane akeng ardom nangji pu abangke neli ardom delo pu boklo. Khei si kethe mane di. Akeng ardom mane khei jokje pu neli chinilo. Athe neli lason si keklem apotsi. Akeng ardom delo lale jail nangpinglo, jail kedampo gari vangnoi aphansi neli pulo. Athe ne sarpi, ne hem, ne so atum kadokave nangchirulo, kadokave vanglo. Seta neke jail si dampo, dak ke dodelo nangponoi pusi purong. Seta halaso kachesong ke lake ne Avinash Ronghang jongjong, neli jongjong chepaplangji aphan neli jail chethap kangtung kalilo, komat ne jail kejongong tang dun, jail kedo ne ko-an kereng ne adim pu, komat si kereng ne adim pu pulo. Seta neli dodam konglo lake nanglitum aphan, isi angthek kachepaklanglo, itum akhei chesong si dun, itum akhei kesung jokje pu, labangso angthek kapaklang aphansi neli jail chethap. Neli jongjong aphan jail kejang kalilo neli. Bangso kachesong ahut ke-ongdung arat chetongdunsi clause 2.3 abangke nangne pu kehang taram pon rinti. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.